be that? No, na when I tell you, this I be your son, where you dey cry? Sorry, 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 sorry. Hello guys, good morning, good afternoon, good evening, depending when you come across this video. Today na my brother wey I wan shake. He just come back from work. He wan comot. He dey backyard. He wan comot. So I go pretend. He no dey like make me and person quarrel or fight, that kind thing. So I go pretend say I dey get issue with someone for phone, serious. Like I go dey do like say I dey cry to see his reaction. Guys, let's go. I pray so that I will get him because he get strong mind o, no be person wey dey easily cry like me. So I believe, I pray so that I go even able to even shake him, like get him. Guys, let's go. I wan hide this camera for kitchen. Guys, I wan hide the camera for kitchen. Let's go. Hello? I saw your missed call. Calm down, talk to me now. No be me call you back, you come dey para, dey para, dey para. See the reason why wey be say I block you the first time. See, relationship no be by force. You can't, wetin I do you wey be say any small thing you go dey threaten me, you go dey threaten me, say you wan kpai me. Yes na, I no do you anything na. Relationship no be by force. If you come, you go come dey threaten me, say you wan kpai me, you wan kpai me, you wan kpai me. Wait, why you wan kpai me? If you kpai me now, you go get any, you go see any gain? I block you from the other line. You use another line, dey call me say you wan kpai me. Ada, who wan kpai you? Why na my brother voice? Why my brother no go come? Who wan kpai you na? I dey ask you, who dey wan kpai you? Na leave me, see, leave me alone. Relationship no be by force. I go block this your line o. I go block this your line. No be by force. Relationship no be by force. Who say you wan kpai you now? Oh, you dey vex say my brother dey shout. Why my brother no go shout? You wey dey threaten me nko? Tell me now. Who be that person? If you see as him be for my brother now, if you see yourself, eh, see, leave me alone now. Leave me alone. Leave me alone. Who be that person now? Tell me who be that person? Ebuka, wait now. Who be that person? Say, Ebuka, wait. Who be that person? No, why, what, see, you know Who be that person? Any small thing go dey make me dey cry. Any small thing. If you kpai me now, wetin gain wey you go get? Who wan kpai you? If you kpai me now, wetin gain wey you go get? Leave me alone. I no want. As you talk to me now, who be that person? God. No, if my sister, who be that person? At least you don't want to tell me. Eh? Leave me alone. You don't want to tell me. Leave me alone. Leave me alone. Who be that person now? Give me that phone. Give me that phone. No, na when I tell you, this I be your son, where you dey cry? Sorry, eh? Sorry, sorry, sorry. See me, I can't. Oh, this my Ebola. Come on. So, na, I know say only this thing I fit take get you. Sorry. Don't worry, I will prank you. Oh, I will prank you. If your son come back, you know say your son sabi prank. I will prank you. Don't worry. Oh God. Actually, this my brother dey strong, eh? Like, dey be person wey dey share tears easy, like when things no dey get am. So I know say na this kind of thing na go get am. Guys, make sure you share this video, like, comment. Bye. Bye.